Ya Pak, ini Pak. Propos nih Pak. Gantian. Alpot. Jadi kali ini saya ingin mengganti knalpot di daerah Tabanan ya. Nah ini knalpot yang kemarin itu kropos. Jadi kalau dilas lagi takutnya tambah kurang bagus ya suaranya, dari suaranya. Jadi saya melakukan penggantian knalpot. Nah ini untuk tokonya ya. Untuk toko knalpotnya ada di daerah Tabanan. Di depan dulu namanya ini Hardis, tapi sekarang berubah ke Arta Sedana. Di sini ya lokasinya, penggantian knalpot. Propos knalpotnya ya, biarnya knalpotnya propos. Kita ganti.
Oh, kentan, Pak. Ah, ya ya. Ampun, marah ibu, Pak. Cuci mobil iki, Pak. Tenten manggo namanya kene. Coba. Coba kebetulan coba. Merekam, Cuk. Mantap nih. Mantap, udah terpasang knalpotnya, udah oke lah, udah oke terpasang, jadi udah ini kondisi di bawah kolong ya.